Hola, hola mi gente, ¿cómo están? Bienvenidos a este video. Ahora vamos a hacer unas paticas de cerdo con tostones, o sea, frito, mi amor. Ok, vamos allá. Después que lavé esas paticas, mi amor, comencé a sazonarlas con ají gustoso, ajo, sazón licuado, verdecito y demás. Ajá, usted tiene que sazonarlo como usted quiera. Yo no tengo que decirle todo. Después de un caldero sofreí ajíes, mi amor, zanahoria y papa. Claro que sí. Y después, mi amor, esas paticas estaban del kilo, bella, sabrosa, deliciosa, porque sí. Ya tú sabes, mi amor, aquí estamos dándolo todo. Cocinando a mi estilo.